Anggo seng Jahowa na pamuli rumah, soya-soya do sipanugan i. Anggo seng Jahowa na manramotkon huta, soya-soya do halak na manjaga. Ia pe puho lang ondos bani Tuhan, soya-soya do na ipukan i. Kedok pe modom lang dong ibagas Tuhan, soya-soya do na ihorjahon i. Ondos ganupan bai sagala horjamu, ondos bai Tuhan ganup pikiranmi, ai bani Tuhan torsa do ganupan, sai ma ma i rumah age pe. Pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu lang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran mansombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang, pikiran na ranjut gabe sonang, ai talu do sibolis pargoluhan on. Anggo lang ra pakon Ham, Tuhan, lang margogoh pitah Ham, Tuhan, mandompakkon parlajouan on. Togu au, Tuhan, bani dalan-Mu, ronsi das bani tujuanki, pitah mangarapkon holong-Mu pakon idop ni uhur-Mu. Ai marganti solup do na roh, parlajouan i mandorab au, na mambahen mandolei au, halani lang margogoh au. O Tuhan, togu au bai dalan na sintong. Iya, kan dekat aja. Nah, nggak usah di sini aja. Oh, galangan kan mah, nggak boleh. Nah. Shalom. Horas ma hubanta haganupan. Sonai ma homa hubanta haganupan huria GKPS Bekasi, na mandihuti partonggoan gabungan ipungkah hita ma bani sadari on, bani tahun 2021. Paima ipungkah hita kebaktianta, puji hita Tuhanta marhitei doding Pelengkap Kidung Jemaat nomor 27, ayat 1, 2, 3 pakon ayat 6. Nyanyikanlah nyanyian baru bagi Allah, Pencipta cakrawala. Segala serafim, kerubim, pujilah Dia, besarkanlah nama-Nya. Bersorak-sorak bagi Rajamu, bersorak-sorak bagi Rajamu. baru bagi Allah semua ciptaan-Nya. Semesta alam, pujilah Tuhan yang di sorga, nyanyikan haleluya. Bersorak-sorai bagi Rajamu, bersorak-sorai bagi Rajamu. Pasada hita ma uhurta, pungkah hita ma kebaktianta. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amin. Dalan ni halak parpintor, daoh do ai humbani hajahaton, anjaha na manghargahon goluhni, ijaga do langkah-langkahni. Haleluya! Halani ai dodingkon hita ma idop ni uhur ni Jahowa Naibatanta in, anjaha pabotohkon hita ma hasintonganni. Mandoding hita Haleluya nomor 302. Haleluya, isombahkon na porsaya hu-Bamu, payarian pakon borngin idodingkon hu-Bamu. Haleluya, haleluya, idodingkon hu-Bamu. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapanami, paridop ni uhur na tarsulur, bani panorang on roh do hanami hu Bamu, martarima kasih, mamuji ampa pasangaphon Ham. Ai ibotoh hanami, Ham do harohan ni haganup na porlu bannami. Ham do simada hanami, anjaha pitah hu Bamu do hanami marsombah. Ihaporluhon hanami do mangindahi harajaonMu ampa hapintoranni. Halani ai, bere Ham ma goluh humbannami, laho patalupkon hanami totap marparsaoran hu Bamu. Urupi Ham ma homa hanami, ase dihut hanami jumpahan haluahon ampa hagoluhan in. Amen. Puji hita Tuhanta marhitei doding, Huahap do holong ni ateiMu. Huahap do holong ni ateiMu, huahap do idop ni uhurMu, ganup ari, ganup borngin, hubangku, o Tuhan. Ise ma Ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hubangku holongMu. Bujur mangkaholongi, bujur mangidangi, umbai gok ni uhur, Tuhan, sadokah goluhkon. Pargogohi ahu, o Tuhan, dob tonggo mandompakkon Tuhan parentolong, ase dihut monang ahu. Ganup ari, ganup borngin, hubangku, o Tuhan. Ise ma ahu on, o Tuhan, ase ra Ham mangidopi, o Jesus, seng tarbilangi hubangku holongmu. Bujur Ham mangkaholongi, bujur Ham na mangidangi, umbai gok ni uhurhu Tuhan, sadokah goluhkon. Margogoh hiou, o Tuhan, togu-togu mandompakkon, gebuei tumang paruntolon, ase dihut monang ahu. Ayat bulanan Februari 2021. Na tarsurat bani Yohanes 15 ayat 12. On ma titahku, ase marsihaholongan hanima samah hanima, songon Ahu na mangkaholongi hanima. Ibagas bahasa Indonesia, inilah perintahku, yaitu supaya kamu saling mengasihi, seperti Aku telah mengasihi kamu. Amin. Puji hita use Tuhanta marhitei doding Kidung Jemaat nomor 424, ayat 1 das hubani ayat 3. Yesus menginginkan daku bersinar bagi-Nya. Di mana pun ku berada, ku mengenangkan-Nya. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Yesus menginginkan daku menolong orang lain, manis dan sopan selalu ketika ku bermain. Bersinar, bersinar, itulah kehendak Yesus. Bersinar, bersinar, aku bersinar terus. Kumohon Yesus menolong, menjaga hatiku, agar bersih dan bersinar, meniru Tuhanku. Bersinar, bersinar. Itulah kehendak Yesus, bersinar, bersinar. Aku bersinar terus. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, sitompa langit, tanoh, laut, ampa haganup isini. Tarima kasih ma Bamu Tuhan, bani idop ni uhurMu, ronsi sondahan on, halani ai boi hanami martumpu i gereja on Tuhan, sonai ge keluarga na beribadah secara live streaming i rumahni bei. Ibagas malas ni uhur roh do hanami hu Bamu Tuhan, mangondoskon pujian pakon na sihol manangar hataMu, na sihol ibobanhon panditaMu, pandita nami, Pandita Wilmar Girsang. Tuhan Naibata, borngin on ipungkah hanami ma partonggoan sektor. Marhitei na mangadongkon partonggoan gabungan secara live streaming bani borngin on. Janah bani hari na mangihut pe Tuhan, sihol ma laksanahon nami partonggoan-partonggoan sektor na ihoseihon ni ganup sektor. Songon na dob isuratkon hanami bani program kerja nami Tuhan. Halani ai Tuhan, Ham do hansa parondosan nami. Bere Ham ma bennami gogoh pakon habotohon, tarlobih pangurus sektor ronsi majelis haganupan, na manghoseihon partonggoan sektor on Tuhan, ase boi mardalan ibagas harosuh ni uhurMu. Tuhan Naibata, tarima kasih ma homa hu Bamu Tuhan. Halani ipargogoi Ham do hanami tongtong, ibagas na manambili sagala kondisi ni pargoluhan. Iahapkon hanami do Tuhan sonaha pengaruh ni pandemik COVID-19, bencana alam, pakon situasi na legan pe Tuhan, ronsi perekonomian ni rumah tangga, ronsi horja pakon usaha nami pe Tuhan, boi berpengaruh na mambahen na boi manlanglangi sebagian kuriaMu laho manombah pasangapkon Ham marhitei ibadah. Tuhan Naibata, bani ari na mangihut pe Tuhan, bani panorang na berikut, lang ibotoh hanami aha na sihol dompakkonon nami bani pargoluhan on. Halani ai ondos ma hu Bamu hanami Tuhan. Bani ganup rumang ni pargoluhan na idompakkon hanami hu lobeian ni ari ronsi sondahan on pe Tuhan. Ningon marondos hu Bamu do hanami, ase boi hanami margogoh Tuhan. Totap margogoh laho pasangapkon goranMu, patoguhkon haporsayaon nami, patambah semangat nami, laho manjalo gogoh na humbamu, ai Ham do hansa Tuhan, na boi paluahkon hanami bani haganup kondisi ni pargoluhan na sihol idompakkon hanami. Tuhan Naibata, secara khusus hanami martonggo bani kuriamu, ija Tuhan boi berdampak, ai ma marhitei na terpapar COVID pakon naborit na legan. Ai ma itonggohon hanami, marondos hanami hu Bamu, bani si Bapa Sintua F. Damanik, niombah nami Gracio Simamora, niombah nami Roy Fernando Purba, Inang Nyonya Henry Damanik boru Nadeak, Amanda boru Damanik, Ramos Ikutan Saragih, pakon ganup kuria-Mu Tuhan, na lang tarsobut hanami bani tonggonami. Hadir ma Ham Tuhan mamasu-masu perawatan, sonai ge tambar na ikonsumsi sidea, gabe hitei-Mu ma in Tuhan mambere hamalumon hu tongah-tongah ni sidea. Halani ai boi hanami jumpahan malas ni uhur, halani domma sehat haganupan bani panorangni. Ase hanami pe Tuhan ondos ma hu Bamu, tongtong hanami ibagas hasehaton. Tuhan Naibata, martonggo hanami bani usaha horja ni haganup kuria-Mu. Marpasu-pasu ma Ham Tuhan, ase marbuah na ramos in haganupan, songon sonaha sura ni uhurnami. Ase dong hiteinami Tuhan laho mandukung program kerjanami, terlebih Tuhan, sonai ge APB 2021. Ramoti Ham, pasu-pasu Ham haganup horjanami. Ase in ma dalannami Tuhan, laho mandukung sagala na dob iprogramhon hanami marhitei na mangondoskon persembahan bulanan, na mangondoskon banggal ni uhur, pakon na legan-legan Tuhan. Tuhan Naibata, Ham do sitanda uhur, itandai Ham do haganup hanami terlebih parhorja-Mu, mulai hu tingkat pusat, pimpinan pusatnami, praeses, sonai ge pengurus resort, panditanami, sonai ge penginjil, sintua samas, pakon guru-guru sekolah minggu, sonai ge pengurus-pengurus seksi, ronsi pengurus-pengurus na legan pe Tuhan. Ham do na manodoh hanami gabe parhorja-Mu. Halani ai Ham ma na patalup hanami gabe parhorja in, mangkorjahon horja na dob ondos hubannami, marhitei pandiloonnami, pandiloon in, anjaha pasaut Ham ma sura ni uhur-Mu Tuhan, sura na madear ampa ganup horja haporsayaon, marhitei gogoh na humbamu. Itonggohon hanami do homa Tuhan, bani programnami na sihol roh, terlebih bani pengangkatan sintua, samas, calon samas pakon calon sintua, na sihol pamasaon ni kuria-Mu bani minggu-minggu na laho roh. Ham ma na patorsahon in haganupan Tuhan, ase boi haganupan majelis na dob iangkat ibagas komitmen boi mangkorjahon tugas pelayanan na dob ondos hubannami marsada-sada. Ase boi homa Tuhan gabe marsangap Ham marhitei pelayanannami hubani ganup kuria, terlebih marhitei sektor-sektor Tuhan na dob ibentuk hanami. Janah tarima kasih ma Tuhan, domma terbentuk sektor i kuria-Mu mamungkah bani 2021 on menjadi sembilan sektor. Ham ma na hadir tongtong i tongah-tongah ni haganup sektor. Janah Ham ma tongtong na manodoh pengurus sektor, sonai ge majelis sektor in Tuhan, ase boi horja pelayanan in marbuah songon sonaha na isurahon ni hanami Tuhan, berdampak positif bahen hasangapon ni goran-Mu, marhitei pangidangon nami haganupan majelis-Mu Tuhan. Janah martonggo hanami hu Bamu, hubani pimpinan ni pamarentah nami, mulai pimpinan na tertinggi das hubani pimpinan na terendah. Iondoskon hanami hu Bamu sidea Tuhan, ase tongtong ibagas biar pakon toruh ni uhur, laho mandalankon roda pemerintahan on. Ase marhitei roda pemerintahan na idalankon sidea, boi berdampak in Tuhan bahen kesejahteraan, bahen pasu-pasu, tarlobih hubennami kuria-Mu. On ma tonggo elek nami Tuhan, na ipaondos hanami, marhitei Anak-Mu Jesus Kristus siampop hanami. Amen. Puji hita Tuhanta, marhitei doding, Tuhan, Ham do pangajamanku. Tuhan, Ham do pangajamanku, haporusanku. Tuhan, Ham do batar-batarhu, Ham rajangki. Tuhan, Ham do sibalosanku bani goluh on. Ham parholong ni atei, ase ulang mandolei, itogu Ham do au. Age gilumbang haba-haba, seng au mabiar. Age mardalan bai na golap, pos uhurhi. Ai seng tadingkononmu au, ai pardalananki. Ai roh do Ham Tuhanku, laho mangurupi au, paluahkon au. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganki. Ge sipata ro paruhuthonon i, sompong manorap au. Sonang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhan i. Sonang do au, sonang do uhurhi, mandalani goluhku. Ai Tuhanki mardalan rapkon au, manogu tanganki. Ge sipata ro paruhuthonon i, sompong manorap au. Sonang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhan i. Sonang do au, ai tuk do gogohki, ibere Tuhan i. Martonggo ma hita. Puji-pujian pakon tarima kasih ma Bamu Naibata Bapa nami. bani holong ampa idop ni uhurmu, na totap idaihon hanami das hubani bodari on. Boi hanami mamungkah partonggoan sektor ibagas tahun on, marhiteihon ni partonggoan gabungan. Tuhan Naibata Bapa nami, sai rap ma hita Tuhan, ibagas na mandalani ari-ari ni goluh on hanami, ase mampu, ase mangasup hanami mandompakkon haganup. Bani partonggoan on pe Tuhan, sihol do jaloon nami hatamu. Arta na maharga do bannami hatamu in. Kebutuhan na primer do in bannami. Paruhuri ma hanami haganup, ase hatamu na ijalo hanami bani bodari on, boi iarusi hanami in, ijolom hanami, janah idalankon hanami bani goluh nami siganup ari. Maidop ma Ham, jalo Ham hanami, ibagas Jesus Kristus, Anakmu. Amen. Salom ma banta haganupan. Horas ma banta, bani nasiam hasoman nami, hita bapa inang pakon niombah na i rumah, na mandihuti partonggoan bodari on. Tarpuji ma Tuhan, ilopas ope hita, ibere ope hubanta kesempatan, laho manjalo hata ni Naibata, marhiteihon ni partonggoan bodari on. Hita ganup, hata ni Tuhan ambilan banta, ibuat humbani Psalmen 22, ayat 23 das hubani 27. Dear, buka hita be homa Bibelta, Alkitabta i rumah, ase ibasahon hanami hunjon, paihut-ihut hita ibagas uhurta. Psalmen, Mazmur 22 ayat 23 das hubani 27. Nini sonon: Ambilankononku ma goranmu bani saninangku, pujionku ma Ham i tongah-tongah ni kuria in. Nasiam na mangkabiari Jahowa, puji nasiam ma Ia. Haganup ginomparni si Jakob, pasangap ma Ia. Mabiar ma nasiam Bani, nasiam ginompar ni Israel. Ai seng ongga ipahiri, anjaha magigi Ia bani hadoyukon ni na madoyuk. Anjaha seng ongga iponopkon bohini hubani, itangihon do sanggah dilo-dilo Bani. Humbamu do harohan ni puji-pujianku i tongah-tongah ni kuria na banggal in. Galaronku ma bagah-bagahmu i lobei ni sagala na mangkabiarisi. Sai na mangan anjaha maningon bosur do halak na masombuh. Maningon mamuji-muji Jahowa do halak na mangindahisi. Sai sah do uhur ni sidea sadokah ni dokahni. Hubasahon ibagas bahasa Indonesia. Nini sonon: Aku akan memazmurkan nama-Mu kepada saudara-saudaraku, dan memuji-muji Engkau di tengah-tengah jemaah. Kamu yang takut akan Tuhan, pujilah Dia. Hai segenap anak cucu Yakub, muliakanlah Dia, dan gentarlah terhadap Dia, hai segenap anak cucu Israel. Sebab Ia tidak memandang hina ataupun merasa jijik kesengsaraan orang yang tertindas, dan Ia tidak menyembunyikan wajah-Nya kepada orang itu. Dan Ia mendengar ketika orang itu berteriak minta tolong kepada-Nya. Karena Engkau, aku memuji-muji dalam jemaah yang besar. Nazarku akan kubayar di depan mereka yang takut akan Dia. Orang yang rendah hati akan makan dan kenyang. Orang yang mencari Tuhan akan memuji-muji Dia. Biarlah hatiku hidup untuk selamanya. Amin. Jalo hita ma hata ni Naibata marhitei doding na gabe pangakuanta. Hatamu ale Tuhanku. Hatamu Tuhanku, harta si harga nama, sai lang hujolo ma, anggo hita haganupan. Nini GKPS, ambilan on maningon do ipabagas hita marhiteihon na padomuhon hubani topik mingguan. Nini topik mingguan bani sisungkara: Iparhirahon Naibata do haporsayaon ni halak na porsaya. Allah memperhitungkan iman orang yang percaya. Na porlu garis bawah hita, iperkirakan, diperhitungkan. On bapa inang maningon bagas hita mendalami. Iparhirahon Naibata do haporsayaon ni halak na porsaya. Diperhitungkan Tuhan iman orang-orang yang percaya. Marhiteihon ni on ipaingat hubanta, age bani hubunganta siganup ari tene. Bagaimana supaya orang memperhitungkan kita? Sonaha do ase iparkirahon jolma na legan hita on? Ituntut hubanta na margoran kualitas. Mutu. Anggo lang hita bermutu, kalau kita tidak berkualitas, orang akan menyingkirkan kita kok. Ipadaoh halak do hita anggo lang berkualitas. Age bani goluhta siganup ari. Tapi kalau kita berkualitas, bermutu, orang akan datang kepada kita. Diperhitungkan kita ini. Iparetongkon hita on. Domu huja hita ganupan. Artini, Tuhan paingatkon hita. Bapa inang, apakah iman Anda sudah iman yang berkualitas? Kalau tidak berkualitas, tidak akan diperhitungkan Tuhan. On do na porlu ipabagas hita. Mau kita diperhitungkan Tuhan, mau kita, iman kita diperhitungkan Tuhan, pataridahkon ma iman yang berkualitas. Iman yang bermutu. Halani anggo pada umumni, anggapan ni halak anggo domma Kristen, domma tercatat gabe pagori ni kuria, ya, na porsaya ma ai. Tapi kepada kita diminta, bukan sekedar beriman, lang pitah hanya marhaporsayaon, bagaimana kualitas iman kita ini? Bermutukah atau tidak? Nongkan ipaingat, kalau bermutu, kalau berkualitas, itu akan diperhitungkan Tuhan. Jadi bani partonggoan parlobei bodari on, ipaingat hubanta. Kita mau menjalani hari-hari kehidupan kita sepanjang tahun 2021. Bani partonggoan on, ipaingat, tunjukkanlah imanmu, iman yang berkualitas. Adong sada ayat bani bahasa Indonesia, Ibrani 11 ayat 6. Nini sonon hubasahon. Ibrani 11 ayat 6. Tetapi tanpa iman tidak mungkin orang berkenan kepada Allah. Sebab barang siapa berpaling kepada Allah, ia harus percaya bahwa Allah ada dan bahwa Allah memberi upah kepada orang-orang, kepada orang yang sungguh-sungguh mencari Dia. Anggo lang adong haporsayaonta, kita tidak berkenan. Jadi kalau kita ini berkenan, mau di hadapan Tuhan, tunjukkan iman. Apalagi sob iman yang berkualitas. Adong do piga-piga contoh ibagas Alkitabta. Orang yang memiliki iman yang berkualitas. Andohar on ma homa sitiruonta. Inilah kita teladani. Hita ganup kuria ni Tuhanta. Satu contoh. Abraham mempunyai iman yang berkualitas. Abraham dengan iman meninggalkan semuanya untuk pergi ke tanah perjanjian yang Tuhan belum tunjukkan. Ibotoh hita do berita ni ai. Abraham, laho ma ho. Tadingkon orang tuamu, tadingkon kampung halamanmu, tadingkon diha-dihamu, laho ma ho hu tanoh sipatuduhkononku hubam. Hu tanoh sipatuduhkononku hubam. Pori hubanta on, ra do manugan hita. Ai huja do Tuhan? Ke mana? Tapi Abraham lang manugan. Dia menuruti. Pergi, kata Tuhan, dia pergi. Dia meninggalkan orang tuanya, meninggalkan kampung halamannya, manadingkon keluargani, laho hu tanoh sipatuduhkon Naibata. Itu contoh Abraham. Yang kedua, Nuh. Na baru bani ambilanta piga minggu na salpu. Nuh dengan iman membangun bahtera bertahun-tahun, meskipun tidak ada tanda-tanda dari hujan deras akan turun. O ale Nuh, bangun ma lobei kapal ibangku i atas dolok, nini Naibata hubani. Tonggo hita, Bapa Inang. Kalau tidak mempunyai iman yang berkualitas, dia akan tidak mau. Ai naha do nimu, Tuhan, membangun kapal i atas dolok? Halak di tepi pantai do pajongjong kapal. Di Tanjung Priok an. I Danau Toba. On i atas dolok. Ai na mahua do Ham, Tuhan? Tapi Nuh melaksanakan perintah Tuhan. Walaupun dia belum mengerti apa tujuan Tuhan, dia membangun sehingga nini halak panorang ai, domma podoan si Nuh. Memang orang-orang dunia sering menganggap orang percaya ini gila atau bodoh. Ai naha do pajongjong kapal i atas dolok? Sonai ma nini. Tapi dia tidak mempermasalahkan itu. Yang perlu bagiku, aku akan menjawab, merespon panggilan Tuhan, suruhan Tuhan. Na patoluhon, Musa. Musa dengan iman menukar seluruh kekayaannya sebagai pangeran Mesir untuk menjadi pemimpin bangsa Israel menuju tanah perjanjian. Ibotoh hita si Musa kan? Anak yang diambil dari air. Anak yang terkatung-katung, anak yang dibuang. Ibuat boru ni Raja Parao. Diasuh sebagai bangsawan, anaknya sendiri. Tapi itadingkon do ai kehidupan yang serba wah, yang serba ada. Dia tinggalkan ibagas haporsayaon mambalosi Naibata. Laho ma ho Musa, pimpin ma bangsa Israel manadingkon tanoh Masir. Tugas yang berat. Ilahoi do ai. Na paopatkon, ai ma bani perikop ambilanta on. Daud juga memperlihatkan iman yang berkualitas. Iman yang berkualitas. Walaupun Daud banyak mengalami penderitaan, bahat do sitaronon ni si Daud tene. Haganup do hita mambotoh ai, lang pala targorani be sada persada. Walaupun dia mengalami banyak penderitaan, tapi penderitaan itu tidak membuatnya menjauh dari Tuhan. Menjauh dari hadirat Tuhan. Tapi dia semakin dekat selalu. Daud tetap teguh dan setia hanya pada Tuhan Allah yang dipercayainya sebagai juru selamat. Ai do gini perikop ni ambilanta on. Daud seorang yang saleh, seorang yang kudus bani zamanni. Namun banyak mengalami penderitaan yang sangat berat dan sungguh luar biasa penderitaan daripada Daud. Penderitaan yang datang dari musuh-musuhnya, penderitaan yang datang juga dari sesamanya bangsa Israel. Penderitaan ni si Daud, sampai-sampai adong istilahni, tulangku terlepas dari sendi-sendinya. Bayangkon hita ma, sonaha ma anggo tulang-tulangta on, tene, terlepas dari sendinya. Kan pataridahkon, nai ma boratni sitaronon ni si Daud. Nai ma boratni, tapi dia tetap setia kepada Tuhan. Iman yang berkualitas. Penderitaan yang dialami oleh Daud tidak membuat dia menjadi lemah, tidak membuat dia menjadi stres, dan tidak berdaya. Tongon, penderitaan fisik itu dapat membawa kepada penderitaan yang secara batin. Boi mengalami kelemahannya. Sampai i lobei di ayat on, adong do sada hata ni si Daud. Tuhan, Tuhan, mase itadingkon Ham au? Gambaran doruh-doruh. Sonai ma sitaronon na borat, Tuhan, kenapa Engkau meninggalkan aku? Gambaran penderitaan yang berat. On do na ikuti Jesus bani sada ungkapan ni bani hayu parsilang tene. Mase Naibatangku, Naibatangku, mase itadingkon Ham au? Luar biasa penderitaan daripada Daud. Hita haganupan sisada haporsayaon. Nai ma tokoh-tokoh Alkitab mengalami penderitaan. Perlu ibotoh hita. Songon hita on do sidea ai. Mereka itu adalah orang-orang yang biasa, bukan orang yang luar biasa. Lang beda hita pakon sidea. Lang beda. Sama kok. Adong holi sada halak, ia da kan lang na luar biasa do ia, ase mampu sonai. Tidak. Dia orang biasa. Tapi di dalam mengalami semua realita kehidupan, dia selalu beriman kepada Tuhan. Marhaporsayaon hubani Tuhan. Dobni gabe berkualitas. Adong do ungkapan mangkatahon sonon, bapa inang hita haganup. Pertumbuhan iman sangat mirip dengan pertumbuhan ni kentang. Awalnya Pasaribu dulu kan ukurannya ma kantang. Tene. Isuan kantang, dunia pertanian, lang na botoh ai sadihari tubuh, sadihari marbanggal, sadihari das hubani marbuah. Berproses dia terus besar. Kantang ai tene. Dia ditanam di bawah dalam tanah, proses pertumbuhan tidak kita lihat. Kita hanya memberikan pupuk, menyiram, mengurus, tapi dobni marbanggal ma kantang ai. Sonai do age haporsayaonta on. Iman ia yang ada pada kita itu harus kita rawat dia loh. Harus kita rawat. Ipupuki, diurus. Salah satu merawat iman adalah dengan adanya penderitaan. Bagi orang percaya, penderitaan itu adalah salah satu cara Tuhan untuk menguji iman kita. Tumbuh atau tidak iman kita? Ase nai do homa, ya, kita ini masih menghadapi pandemik 19 yang berkepanjangan. Lang na botoh sampai sadihari on kan? Domma ialami hita sonaha jatuh bangun ni hita on sejak Maret tahun 2020, sonari Februari 2021. Tapi tongon hita ma das hubani sonari on. Ada orang bertumbuh imannya. Age pe sonai bertumbuh imannya, marbanggal. Lang moru haporsayaonni. Totap setia manombah Tuhan, beribadah kepada Tuhan. Anggo parhorja ni kuria ia idalankon kewajibanni, bertumbuh. Tapi dong do ma halak tidak bertumbuh imannya. Ah, naha do nimu pandita mambere galangan, mangan pe lang nini. Itu penampakan, kan? Ulang-ulang adong homa parhorja ni kuria. Naha do imu mambere on pandita, alo, sonon ma goluh. Iman tidak bertumbuh. Jaga hita bani hal on. Iman yang bertumbuh bukan di dalam hal menerima, tapi memberi. Ai do ase marbuah, ai do ase berkualitas haporsayaonta. Jadi ipaingat hubanta. Kita tidak tahu sampai kapan pandemik 19 ini lagi. Tapi tonggor hita ma, satahun pardalanan. Masing-masing kita bersaksi bagaimana Tuhan tetap menuntun kita, memelihara kita, diminta tidak diminta, Tuhan manjagai hita haganup. Satu contoh, lang dumpar ni ai, nongkan paima kebaktian, marbual do au pakon Lae Henry Damanik. Ya, horas Lae, horas. Bagaimana kabar Lae? Ya, puji Tuhan Pendeta, Sehat-sehat. Naha ma horjamu na sataon on? Mardalan do musikmu? Lang, Pandita. Lang adong halak kan. Hutangar homa borit tando biasa ni rumahmu. Pakon permen nami ai. Itulah, Pendeta. Tapi kupikir-pikir, kupikir-pikir, luar biasa kok penyertaan Tuhan dalam hidup kami. Wah, on ma nini. Luar biasa. Lang hutagam haboisan on sonari. Dengan banyaknya tanggung jawab pasikolahkon, pekerjaan yang tidak ada, tapi selalu ada jalan Tuhan untuk memberi pertolongan kepada kami, menyertai kami. Tontu, aha na binahen ni Naibata hubani Lae Hendrik, pasti terjadi do homa hubanta ai ganupan. Masalahnya, apakah kita mau membaca itu? Mangahapkon ai? Anggo lang ra hita mangahapkon, berarti iman kita tidak iman yang berkualitas. Hita haganupan na sada haporsayaon ibagas Jesus Kristus Tuhanta. Ibagas iman na berkualitas ma ase roh nini si Daud ijon. Ambilankononku ma goranmu bani saninangku. Aku akan memasyhurkan namamu kepada saudara-saudaraku. Artinya, aku akan tetap setia padamu, Tuhan. Lang morot ahu humbani holongmu. Apapun kata dunia ini, bagaimanapun penderitaanku, aku tetap akan setia padamu. On do makna ni ayat on. Karena dia yakin, nasiam na mangkabiari Jahowa, puji nasiam ma Ia. Ayo teman-teman, puji Tuhan. Jangan menjauh dari Tuhan. Tetaplah beribadah walau masih di rumah. Tetaplah kita beribadah. Sama maknanya kok di gereja dengan yang di rumah. Halani ibadah itu adalah hubungan pribadi hubani Tuhan Naibata. Unang anggap hita anggo domma i rumah lang bermakna be, tidak, bermakna sekalipun. Bermakna sekali. Adong do anekdot mangkatahon tene. Ya, sahali on ho bois ma ho nini sibolis kan hubani Jesus. Lang matutup ma gerejamu, lang ro na marminggu be nini. Jangan salah. Akibat pandemi ini, orang menjadi bergereja di rumahnya masing-masing. Anggo hinan hu gereja margulut-gulut, tapi dia bergereja di rumahnya, memuji Tuhan di rumahnya. Ai do malas ni uhurhu, nini Tuhan Naibata. Ase patandahon hita ma bapa inang. Marhitehon ni warta jemaat holi tadi do bai hunjung-hunjung. Apakah kita ini berkualitas? Dengan ibadah-ibadah, dengan kegiatan-kegiatan yang diberikan Tuhan kepada kita. Adong do homa na luar biasa sada ayat humbani si Daud ibagas on nini. Ia mangkatahon, dearan do satu hari di rumah Tuhan daripada sekian lama i luar anan. Nini kan. Dearan do sadari au i rumah Tuhan marimbang age piga-piga dokah au i luaran, i daratan nini. Itu pengakuan daripada Daud. Ase sisonai ai ma namin bapa inang. Adong bani pargoluhonta rindu bertemu dengan Tuhan, bersekutu dengan Tuhan. Halani Ia do sumber hagogohon hubanta haganupan. Ase jalo hita ma ambilan on dengan menunjukkan kualitas iman, supaya Tuhan itu memperhitungkan iman kita. Age aha nini dunia on memberikan komentar tene, apalagi sonari on dengan adanya YouTube, anggo galek do haporsayaonta ra do, ih, naha do tongon na martuhan on. Apapun kata dunia, yang pasti Yesus itu adalah Juru Selamat. Yesus adalah Tuhan yang patut kita puji dan kita sembah. Isarihon do hita. Halak na maduyuk ijon nini, lang itadingkon Tuhan. Ihargai do. Jadi jangan ada alasan kemiskinan, kesengsaraan menjadi jauh dari Tuhan. Justru aha pe bapa inang sisaronta, baen hita ma ai gabe padahor diri hubani Tuhan. Bani ayat terakhir, ayat 27. Sai na mangan anjaha maningon bosur do halak na masombuh. Maningon mamuji-muji Jahowa do halak na mangindahisi. Sai hinsah do uhur ni sidea sadokah ni dokahni. Orang yang rendah hati akan makan dan kenyang. Orang yang mencari Tuhan akan memuji-muji Dia. Biarlah hatimu hidup untuk selama-lamanya. Tuhan na mamasu-masu hita. Amin. Martonggo ma hita. Malas uhur nami manjalo hatamu Tuhan. Ipaingat Ham do hanami bodari on. Domu hubani topik mingguan. Iparhirahon Naibata do haporsayaon ni halak na porsaya. Na mararti ma Tuhan, ipaingat Ham hanami. Ase bani goluh nami siganup ari pataridahkon kualitas iman. Bukan sekedar iman, tapi berkualitas. Marhitehon ni tetap marguru hu Bamu, bersekutu dengan Tuhan, memuji Tuhan, walaupun apa situasi hidup yang kami alami. Sitaronon penderitaan pandemi 19 yang masih berkepanjangan tidak menjadi alasan buat kami untuk menjauh dari Tuhan. Tapi kami mendekat, mendekat, dan mendekat. Akhirnya kami memperoleh kebahagiaan, kekuatan, keselamatan yang daripada-Mu. Pasu-pasu Ham hatamu Tuhan. Pasu-pasu Ham hanami ganup. Na i gereja on, pakon na i rumah ni bei. Ase bertekad hanami, Tuhan, sirsir pe hanami pataridahkon iman yang berkualitas bani goluh nami siganup ari. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei kidung pujian El Shaddai, dodingkon hita dua hali tene. Tak usah ku takut, Allah menjagaku. Tak usah ku bimbang, Yesus peliharaku. Tak usah ku susah, Roh Kudus hiburku. Tak usah ku cemas, Dia memberkatiku. El Shaddai, El Shaddai, Allah Maha Kuasa. Kita bersatu dalam doa. Selamat malam Bapa, selamat malam Yesus, selamat malam Roh Kudus. Terima kasih kami ucapkan buat berkat-Mu hari ini. Engkau masih memberkati kami satu persatu jemaat-Mu GKPS Bekasi, Tuhan, sehingga kami bisa berkumpul di rumah-Mu ini, beribadah, memuji dan memuliakan nama-Mu. Begitu juga dengan keluarga kami, jemaat GKPS Bekasi, yang saat ini sedang mengikuti ibadah di rumah masing-masing. Biarlah Engkau berkati ibadah kami ini, Bapa, dari awal hingga akhir nantinya, Bapa. Bapa yang baik, pada malam hari ini kami berdoa mengucap syukur buat ambilan yang telah disampaikan oleh pendeta kami, Bapak Pendeta Wilmar Girsang. Biarlah kiranya, Bapa, apa pun ambilan tadi yang kami dengar dapat masuk ke dalam hati dan pikiran kami satu persatu, dan kami dapat menjalaninya dalam kehidupan kami masing-masing, Bapa. Biarlah firman yang disampaikan itu dapat bertumbuh selalu, Tuhan, di dalam kehidupan kami. Bapa yang baik, pada malam hari ini kami juga berdoa, Tuhan, buat inang dari pendeta kami yang setia menemani dalam melaksanakan tugasnya, Tuhan. Biarlah Engkau berkati inang ini, Bapa. Kau sertai dia, Kau beri dia kesehatan, Bapa, agar dia mampu menemani pendeta kami ini dalam melaksanakan tugasnya, Tuhan. Dan biarlah Engkau beri mereka kuasa-Mu, Tuhan. Kau beri mereka berkat-Mu dalam kehidupan mereka sehari-hari. Bapa yang baik, pada hari ini kami berdoa, Bapa, buat jemaat-Mu GKPS Bekasi yang dalam keadaan sakit, di rumah maupun yang terbaring di rumah sakit, yang terkena virus COVID-19. Biarlah Engkau berkati semuanya, Tuhan, penanganan yang daripada dokter dan para medis. Biarlah kiranya, Tuhan, kesembuhan yang daripada-Mu yang selalu hadir untuk menyembuhkan anggota jemaat kami, Tuhan, sehingga jemaat kami yang dalam keadaan sakit dapat sembuh, pulih kembali, Tuhan, dan dapat berkumpul kembali bersama dengan keluarga. Bapa yang baik, pada saat ini, Tuhan, kami juga berdoa, Tuhan, buat pimpinan harian Majelis Jemaat GKPS Bekasi. Biarlah Engkau berkati pimpinan kami ini, Bapa. Kau sertai juga keluarganya, Bapa. Kau berkati juga pekerjaan mereka, Bapa. Biarlah Engkau berkati mereka, Tuhan, dalam kehidupan mereka sehari-hari. Biarlah kiranya Roh Kudus-Mu yang menyertai mereka dan menemani mereka, Bapa, agar mereka dapat menjalankan tugas mereka sebagai pimpinan majelis di Jemaat GKPS Bekasi ini, Bapa, sehingga kami, warga Jemaat GKPS Bekasi, dapat menjalankan apa pun itu program kerja yang diberikan oleh pimpinan kami, Bapa. Terima kasih banyak, Bapa yang baik. Bapa yang baik, kami berdoa, Tuhan, buat setiap seksi-seksi dan badan yang ada di GKPS Bekasi, seksi Bapa, seksi Inang, seksi na maposo, seksi sekolah minggu, lansia, nomi, dan na tading maetek, badan diakonia, badan pembangunan, dan tim multimedia. Biarlah Engkau berkati setiap pengurus dalam setiap seksi ini, Bapa. Biarlah kiranya, Tuhan, Kau berkati program kerja juga, Tuhan. Biarlah apa pun yang telah kami sampaikan, Tuhan, apa yang telah kami aturkan, Tuhan, dalam program kerja kami, dapat kami dijalankan, Tuhan, di tahun 2021 ini, Bapa. Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, pada hari Minggu ini akan diadakan pemensiunan sintua. Biarlah Engkau berkati, Bapa, acara ini, Tuhan, agar berjalan seturut dengan kehendak-Mu, Bapa. Dan biarlah kiranya, Tuhan, sintua yang hendak pensiun tetap dapat menjalankan tugasnya sebagai seorang majelis di jemaat-Mu GKPS Bekasi ini, Bapa. Bapa yang baik, inilah kami, Tuhan, jemaat-Mu GKPS Bekasi. Kami manusia yang penuh dengan dosa, Bapa. Ampunkan kami akan segala dosa kami, yang kami sengaja pun tidak kami sengaja, Bapa, agar kami layak menerima berkat dan anugerah yang hendak Kau berikan kepada kami. Inilah hidup kami, Bapa, kami serahkan ke dalam tangan-Mu, Bapa. Biarlah Engkau pakai hidup kami seturut dengan kehendak-Mu. Terpujilah Engkau, Bapa yang baik, terpujilah Engkau, Yesus, terpujilah Engkau, Roh Kudus. Amin. Puji hita Tuhanta, marhitei doding, Sungguh Kubangga Bapa. Bai ganup sidalan. Ya, ulang hanami tadi. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 458 ayat 1 tambah ayat 2. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa di sorga, terima kasih Tuhan atas kebaikan-Mu kepada kami yang dapat kami rasakan dalam kehidupan kami, Tuhan. Engkau masih memberikan kepada kami napas kehidupan hingga pada malam hari ini. Tuhan, terpujilah nama-Mu atas kebaikan-Mu kepada kami yang dapat kami rasakan hari lepas hari, Tuhan. Engkau masih bersama dengan kami sampai pada saat ini. Kami bersyukur dan berterima kasih kepada-Mu, Tuhan, karena Engkau berikan waktu kepada kami. Kami boleh hadir, Tuhan, di rumah-Mu yang kudus ini, bersekutu dengan orang yang seiman dengan kami, mengikuti acara kebaktian partonggoan sekali seminggu. Tuhan, terpujilah nama-Mu. Tolong kami, Tuhan. Kami jemaat-Mu, Tuhan. Biarlah kami senantiasa rindu akan Engkau, walaupun dengan situasi virus corona. Kami tetap setia kepada-Mu, Bapa. Jangan kami pernah meninggalkan Engkau sedetik pun, Tuhan. Biarlah kami hanya mengandalkan Engkau dalam kehidupan kami. Karena Engkau adalah Bapa yang Maha Pengasih, Bapa yang Maha Penyayang, yang Maha Kuasa, yang menciptakan langit dan bumi dan segenap isinya. Kuasa ada di tangan-Mu, Tuhan. Apapun yang akan terjadi, menurut kehendak-Mu akan terjadi. Tapi biarlah, Bapa, kami hanya mengandalkan Engkau dalam kehidupan kami. Agar kami, Tuhan, dapat menyadari dengan situasi virus corona ini, boleh Tuhan mendekatkan diri kami kepada-Mu. Kami tidak berpaling daripada-Mu, Tuhan, tapi kami semakin dekat kepada-Mu, Tuhan, karena bersama-sama dengan Engkau kami memperoleh sukacita, kami memperoleh hikmat yang daripada-Mu, kami memperoleh berkat, dan kami memperoleh keselamatan. Biarlah, Tuhan, Engkau yang kami jadikan batu gingging na toguh yang senantiasa menemani kami dalam perjalanan hidup kami. Tolong kami, Tuhan, agar kami tetap setia kepada-Mu. Agar kami, Tuhan, mencari Engkau, karena Engkau berfirman kepada kami, "Carilah Aku, maka engkau akan selamat." Itu Tuhan janji-Mu kepada kami. Biarlah Bapa dalam kehidupan kami ini, dalam setiap pergumulan kami Tuhan, kami mencari Engkau dalam kehidupan kami, agar kami Tuhan memperoleh keselamatan. Tolong kami Tuhan. Kami mau bawa Bapa ke hadapan-Mu pada malam hari ini. Situasi negara kami Tuhan, Engkau melihat negara Indonesia dalam keadaan berduka karena terjadi Tuhan gempa di Sulawesi, terjadi Tuhan tanah longsor di Pulau Jawa, terjadi Tuhan banjir di mana-mana di Indonesia ini. Tuhan, hanya kepada-Mu kami berseru. Tuhan, kami tidak mengerti apakah ini Tuhan teguran kepada kami, ataukah ini hukuman Tuhan kepada kami manusia ciptaan-Mu. Tuhan, biarlah Bapa dengan kejadian ini semuanya, kami mencari Engkau. Tolong Tuhan, ampunkan Bapa segala dosa-dosa kami manusia ciptaan-Mu. Mungkin Tuhan banyak yang lupa Tuhan atas kebaikan-Mu. Mungkin banyak Tuhan yang meninggalkan Engkau menyembah gana-gana. Mungkin Tuhan banyak dalam perzinahan, dalam perselingkuhan, dalam permusuhan. Tuhan, hanya kepada-Mu kami berseru. Ampunkan Tuhan segala dosa-dosa kami manusia ciptaan-Mu. Tolong kami Tuhan, kembalikan kami Bapa kepada jalan-Mu yang benar, agar Engkau Tuhan kiranya memaafkan segala dosa-dosa kami, agar Engkau Tuhan kembali menerangi hati dan pikiran kami, agar kami Bapa memperoleh keselamatan. Tolong Tuhan situasi negara kami ini. Ampunkan kami Tuhan manusia ciptaan-Mu. Kami tidak berdaya Tuhan pada saat ini, tapi kami yakin dan percaya Bapa, kalau kami mencari Engkau, Engkau akan menyelamatkan kami. Inilah Bapa doa dan pengharapan kami kepada-Mu. Tuhan, hanya kepada-Mu kami berseru. Tambah-tambahkan kepada kami Tuhan hikmat yang daripada-Mu, supaya kami Tuhan hanya berseru kepada-Mu. Berseru kepada-Mu Tuhan, memohon kepada-Mu Tuhan akan ampunan dosa, agar kami Tuhan Engkau selamatkan. Oh Bapa di sorga, kami bawa juga ke hadapan-Mu Tuhan pada saat ini anak-anak kami Tuhan, khususnya anak-anak dari Jemaat GKPS Bekasi dalam mencari pekerjaan. Berkati Tuhan ke mana mereka pergi melamar, memasukkan permohonan. Engkau bukakan jalan Tuhan untuk anak-anak kami, agar mereka kiranya Tuhan Engkau berikan pekerjaan sesuai dengan potensi yang ada pada mereka, agar mereka Tuhan tidak dalam pengangguran. Kami tahu Tuhan dalam situasi COVID ini, begitu susah Tuhan mencari pekerjaan. Tapi kami yakin dan percaya Tuhan, Engkau mengasihi jemaat-Mu yang takut akan Engkau. Tolong Tuhan, anak-anak kami dalam masa belajar maupun pendidikan perkuliahan, tambah-tambahkan Tuhan hikmat yang daripada-Mu. Walaupun belajar secara online, Engkau Tuhan yang memberikan pengetahuan, akal budi, kepintaran kepada anak-anak kami, agar mereka Tuhan dapat memakai waktunya dengan baik, dengan sungguh-sungguh Tuhan belajar dan belajar, agar mereka kelak Tuhan mempunyai masa depan yang cerah. Baik kepada orang tua Tuhan, berikanlah kesabaran dalam mendidik anak-anaknya, agar mereka Tuhan tidak jemu-jemu. Kami tahu Tuhan dengan situasi online ini, banyak Tuhan orang tua yang mengeluh karena susah Tuhan untuk mengajari anak-anaknya. Tapi kami yakin dan percaya Tuhan, dengan pertolongan-Mu, dengan kuasa-Mu Tuhan, Engkau memberkati orang tua yang takut akan Engkau, agar mereka juga Tuhan berhikmat untuk mendidik anak-anaknya Tuhan, agar anak-anak kami ini Bapa kelak mempunyai masa depan yang cerah. Oh Bapa di sorga, kami serahkan juga anak-anak kami Tuhan dalam mencari pasangan hidup. Berikanlah Tuhan hikmat kepada anak-anak kami maupun kepada boru kami Tuhan yang mencari pasangan hidup. Agar mereka Tuhan boleh memilih yang seiman dengan kami, yang terbaik Tuhan menurut Engkau. Tolong Tuhan, jangan biarkan mereka Tuhan berpaling daripada-Mu. Biarlah mereka Tuhan dengan sabar, dengan tekun Bapa memohon kepada-Mu dalam doa, agar Engkau kabulkan Tuhan setiap doa-doa dan permintaan mereka. Tolong Tuhan, berkatilah anak dan boru kami Tuhan, yang selayaknya mendapat pasangan hidup. Biarlah Engkau berkati, Tuhan, agar kelak mereka mendapat pasangan hidup yang terbaik menurut Engkau. Bapa di sorga, kami memohon kepada-Mu, Tuhan. Kami belum tahu sampai kapan berhentinya virus corona ini. Tapi kami yakin dan percaya, Tuhan, Engkau yang menciptakan langit dan bumi dan segenap isinya. Dengan perkataan, semuanya, Bapa, boleh terjadi. Kami pun yakin dan percaya, Tuhan, kalau Engkau menghendaki, Bapa, virus corona bisa Engkau musnahkan sekejap saja. Tolong, Tuhan, tunjukkan kuasa-Mu dan mujizat-Mu di tengah-tengah kami manusia, di tengah-tengah dunia ini, Tuhan, yang telah menderita sekian hampir setahun. Tuhan, hanya kepada-Mu kami memohon, musnahkanlah, Tuhan, virus corona ini, agar kami, Tuhan, tidak terhalang khususnya datang berkebaktian ke rumah-Mu yang kudus ini. Oh Bapa di sorga, kasihanilah kami, Tuhan, manusia ciptaan-Mu. Engkau mengetahui, Tuhan, dengan keadaan virus corona ini, banyak, Tuhan, yang terkendala. Jemaat-Mu khususnya, Tuhan, banyak yang terkendala mencari nafkah. Kasihanilah, Tuhan, jemaat-Mu. Kasihanilah, Tuhan, manusia ciptaan-Mu. Tolong, Tuhan, kembalikan kami kepada jalan-Mu yang benar. Hentikan amarah-Mu, Tuhan, kepada kami. Engkau berfirman kepada kami, Tuhan, melalui Hagai. Engkau akan mengguncangkan langit dan bumi. Tuhan, semuanya sudah terjadi di hadapan kami pada saat ini, Tuhan. Oh Bapa di sorga, biarlah, Bapa, dengan kejadian ini, Tuhan, kami hanya berseru kepada-Mu. Kami hanya memohon kepada-Mu. Sujud, Tuhan, di hadapan-Mu atas kuasa-Mu, Tuhan, yang tidak terkalahkan. Biarlah, Bapa, Engkau mengasihi kami. Engkau mengampuni kami, Tuhan, apabila kami datang kepada-Mu. Tolong, Tuhan, musnahkanlah virus corona ini, Tuhan, dari permukaan bumi ini. Biarlah, Bapa, kami hanya menyembah Engkau saja sepanjang hidup kami. Tuhan, kasihanilah kami, Bapa. Jauhkan kami, Tuhan, dari virus corona ini. Jauhkan kami, Bapa, dari segala penyakit. Lindungi kami, Bapa, siang dan malam. Hanya kepada-Mu, Tuhan, kami berseru. Hanya kepada-Mu, Tuhan, kami memohon. Engkaulah, Bapa, yang kami jadikan andalan kami dalam setiap pergumulan hidup kami. Jangan biarkan kami, Tuhan, berpaling daripada-Mu. Oh Bapa di sorga, kami manusia yang lemah, yang penuh dengan dosa. Kami mohon ampun kepada-Mu, Tuhan, pada saat ini. Ampunkan kami, Tuhan. Sucikan kami, Bapa, melalui darah-Mu yang kudus. Engkau telah rela mati di kayu salib. Engkau disiksa, dihina. Semua, Tuhan, hanya untuk menebus dosa kami manusia. Ampunkanlah kami, Bapa. Pulihkanlah, Bapa, situasi ekonomi dunia ini. Kembalikan kami, Tuhan, manusia cipta-Mu, kepada jalan-Mu yang benar, agar kami, Bapa, dapat berjalan dengan takut akan Engkau. Inilah, Bapa, doa dan harapan kami kepada-Mu. Kami yakin dan percaya, Tuhan, Engkau adalah Bapa yang Maha Pengasih, Bapa yang Maha Penyayang. Sendengkanlah, Tuhan, telinga-Mu atas jeritan hati kami. Terima kasih, Bapa. Amin. Puji hita Tuhanta marhitei doding, Sungguh Hubangga Bapa, sanggah mandoding, irik patupa hita galanganta. Seperti Engkau, sungguh kubangga Yesus, atas segala pengorbanan-Mu. Tak ingin aku hidup lepas dari kasih-Mu. Kasih-Mu menenangkan negeriku pengharapan. Ini kupersembahkan apa yang aku miliki. Memang tiada berarti bila dibanding dengan kasih-Mu. Namun ku ingin dengan sukacita di hati, karena Engkau ini menenangkan hatiku. Ku tahu kini Das ma hita hubani acara panutup ni partonggoanta, tutup hita marhiteihon ni responsoria panutup, tonggo galangan pakon tonggo pasu-pasu. Hatamu do rigapan bani naheihu, anjaha panondang bani dalanku. Sai horjanonku do rosuhmu, Ham Jahowa. Hasaksianmu do hubahen pusakangku sadokah ni dokahni. Anjaha seng anjai manirpang ahu hu siamun barang hu siambilo. Bamu do Jahowa hata hagoluhan. Ungkab do uhurhu laho mangkorjahon aturanmu. Mandompakkon Jahowa do haluahon banta. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, Ham do na dob mambere pasu-pasu ibagas goluhnami ari-ari. On pe roh do hanami hu Bamu, mangondoskon galangan puji-pujian pakon tarima kasihnami. Sai jalo Ham ma galangannami on, anjaha pasu-pasu Ham, bahen hadearon ni horja i tongah-tongah ni kuriamu. Na mangelek do homa hanami hu Bamu, tambahi Ham ma homa pasu-pasu hubannami, ase lambin marhinsah ni uhur hanami, laho manggalangkon sinadongannami hubani harajaonmu, bahen hasangaponmu, ibagas goran ni Anakmu, Jesus Kristus, Sipaluah hanami. Amen. Riap ma hita martonggo marhitei tonggo na niajarhon ni Tuhan Jesus banta. Ham Bapanami na i nagori atas, sai napapansing ma goranmu, sai roh ma harajaonmu, sai saut ma harosuh ni uhurmu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang bobai Ham hanami hu parlajouan. Paluah Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Naibata. Idop ni uhur ni Tuhan Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma mangkasomani nasiam haganupan. Amen. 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 Salom ma banta haganupan. Salom. Salom. Sonai homa hubani nasiam hasomannami jemaat GKPS Bekasi na mengikuti ibadah partonggoan perdana atau partonggoan gabungan sektor na mengikuti secara live streaming, isapa hanami hunjon. Salom ma hubani nasiam. Salam sehat. Dalam rangka Pesta Minggu Wanita, ijon do nuan ketua seksi wanita, boi patugahkon piga-piga na porlu na laho sihorjahonon ni seksi wanita dalam rangka menyambut Minggu Pesta Seksi Wanita. Ase bere hanami panorang. Ijon pe lang panorang. Sini aja. Syalom ma hubanta haganupan, bapa, inang, sonai homa na maposo ni huria. Tarima kasih ibere do hubanami seksi inang kesempatan mangkatahon aha na porlu bani menyambut pesta Minggu Seksi Inang na iadongkon bani hari Minggu tanggal 7 Maret tahun 2021. Jadi, bani haganup inang na dob itodoh na gabe sipartugas untuk partonggoan pakon bani ari Minggu Pesta Seksi Inang, ase roh mariap hita inang mandihuti sermon bani ari Selasa tanggal 2 Maret tahun 2021 i garejanta. Na paduahon ai ma partonggoan jemaat, partonggoan gareja, na mangidangi ai ma ganup seksi inang non majelis. Na mangihut bani ari Minggu tanggal 7, Pesta Minggu Seksi Inang, sipartugas seksi inang non majelis. Ai ma tugah-tugah nami bani ganup siluah na dob ipatumpu haganup inang, ambah ni banggal ni uhur hita parinangon, na dob mandai banggal ni pasu-pasu ni Naibata, ihatahon hanami inang, tarima kasih, Tuhan ma mamasu-masu, manambahi ganup pasu-pasu na dob ibere Tuhan hubanta. Tarpuji ma Tuhan, sai lambin gabe inang na berdampak ma hita hunjon hujanan. Amen. Terima kasih, Pak. Iya, na mangihut, terima kasih ma hubani Bapak Pandita na padashon hata ni Tuhan i tongah-tongahta. Sonai hubani hita haganupan PHMJ. Secara khusus kepada tim multimedia yang tetap setia di dalam melaksanakan tugasnya, karena ini baru pertama kali dilaksanakan di tahun 2021 ibadah partonggoan bersama. Sonai ma bani nasiam pemusik sekaligus singer, doa humbani mewakili Bapa pakon Inang. Tarima kasih ma ihatahon hanami bani nasiam, Tuhan ma na mamasu-masu hita haganupan. Na mangihut ipatugah hanami hubanta haganupan. Hubani nasiam pengurus sektor, ase dalam waktu dekat ilaksanahon nasiam ma pemilihan pengurus sektor, ase mardalan haganup program na dob iputushon hita bersama, ibadah sektor setiap Jumat akan dilaksanakan oleh sektor masing-masing. Halani ai hubani nasiam hasoman nami pengurus sektor na baru terpilih, ase bobai ham ma warga jemaat bani sektorta bei, ase bani setiap ari Jumat ilaksanahon partonggoan i sektor ni bei. Ai ma pangarapan nami. Mungkin dalam suasana transisi baru ini, tentu mungkin di sana sini ada kekurangan. Boi do nasiam terus berkoordinasi humban nami pimpinan harian, ase boi buat hita solusi bagaimana agar sektor itu bisa melaksanakan ibadah partonggoan setiap hari Jumat. Sonai ma hata humban nami, terima kasih, mulak ma hita ibagas dame, Tuhan Yesus memberkati. Horas ma banta haganupan. Hari Minggu ulang lupa hu gareja. mandodingkon haleluya. Na i rumah age pe na ija, ari Minggu lang lupa hu gareja. Na mangkorja i juma age pe ija, marsaran ma sombah hita Tuhanta. Sonang do hita, sonang pikiran na ranjuk gabe sonang, ai talu do sibolis anggo mangihut Jesus i. Ingat hita anggo ari Minggu, etah misir hu gareja. Laho manangar hata ni Tuhanta, pakon mandodingkon haleluya.